في هدايا تحت في هدايا تعالوا تعالوا كده كل الماء ليه مش متظبطين زي الفل لاس فيجاس ليش الكل عنده تحية خاصة لحبيبي هي مظلموت فين؟ مظلموت فوق عبد الحمد مظلموت جاي تستحمل دلوقتي ده ده مظلموت ليك يا This is my niece وده مظلموت شفرة يعني على السلامة عشان يقول او دي خدنا يومين صعب يا هو بوزيسيون بس كيف بتقول كيف بتقول طب قول اشوف الحكي بشكل عام اوكي ا بي بي سي سي دي دي مش اف جي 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 G H H I I G G K K Kans Kans أول مبارح says Kans Kans says says This sweet malade this this sweet أنا مريض this sweet this neuf this neuf vingt j'en suis this neuf j'en suis this neuf j'ai تعلموني إياهم تحوزوني إياهم يهبط عليكم Armenian mec je Yergu je suis Yergu Yergu malade Yergu avec élégance Avec élégance. Avec Yerek. Joie. Yerek. Avec joie. Avec sympathie. Chors. Avec sympathie. Avec. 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 Élégance. Élégance. What's 18? Avec élégance. 18 in Greek. 18 in Greek. 18 in Greek. Chua. Ok, sorto. Allô. طيب, ok, انت. انت. And then. And then. And then.